Bini thanio poito karakhe basai tonai borokbo thinangni bagui mong sabo wanana nangya saimandi bewak bini yak mangno nei. Pandani pila wo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang haina hai hamjak ma teichi bairoi dinini panda wo lam sogjaphiyo belai ke hambai narok jottona o pandana nai tamani bagi kaitoni kok thairok no khana regei srang regei tamani bagi narok belai ke hambai omo haike na buskani sallogo bo naidi khanadi srangdi haike nang pholawote bo tori logoi manwana jengtini ke pitor bisap kangsani halok no tuiwei salainai tei sranglainai o Peter Bijap kang sano seinai sa engkha Peter no Asia Minor wo poito khlaiui satok jagui tonai rokno bo okok tun no seimani bo romo tongtui okok tun no borok no seihoro asai katal angjak borok rokno Peter sanani naigo subrai jisuo norok krakhe basai tonglai bini thanio simi sesini khatungmung hanaibo sanani thango Peter sananaigo jeng angkha aigi ni simino kaitoni khasuk sani borok se nai baijesek satok thung manui thung poito krakhe basa hui tonglai de nai Peter aproni poito khlainai rokno sawo phari okok thairona tiri jeng kaham ke khanalainai sranglainai tamokhe rasamong tangsa sakang khanaina laigrana
Kanai tungdanai kafang ni kicing mathang naisa subrai Jisu Kristo ni mung gotharbai kafang yafarai tini langmani khorang pandao nono khakupurbai lamsugjao jeng tini ni simikheno Peter ni koktun bijab kang sano marai khanalai nas jenglayana thangnai panda jarao sang samai kasamni Joel Diary ni bijab no khanai mathak laikya ang poito khlayo nang kaitoni hamari mankhanai tabukhe jang Peter ni koktun bijab kangsani halokno khanalai grasinai bkhaphiyogoi kaitoni o kokthar no khanadi o koktun bijab no seinai angkha Simon Peter baithang koktun bijab raisa jago o kokthai rokbai Peter Jisu Kristo ni chonghor khoroksa haksa lotongnai rokni thani Amahaike Peter boni koktun bijab no raisakha tabuk o berem ni kokngkhe Peter ni koktun bijab kangsani berem kaisa ni tangsao bo kokno sai boni koktun bijab no raisao Peter no arom naisa hanai hanjago aromoi phalaisi bo nokhong hokhong naikoli tongo himba subrai Jisu Kristo ni sarangmung nogo nokha bisi tham tongmani yagulo bo tei sia rangya hanai hanjaglia nokha bisi tham subrai Jisu Kristo ni logyo tonginai bo sarangjak boni thani sarangjak borok no kebo tei sia hanai manya Peter ni koktun bijab rok abono srai srai khe khomkhe sai ro Peter kok bokri bai kok hilik rok no tuyui sao mamlai sakangni batang bangthaya rogo bo chongmung sisokmung katharangmung kok nangmung Kristo ni thui kathar ni kok tei khorok tham ni koktuma kaitor ni kharyok mung mathangjak mung phonokjak mung changsasa poito bai khatung mung rok ni kok bokri rok no tuyui bo kothok ni saka tei bo kothokku khe pharangkha Bible ni jotto ni slai nangkhuk mane kok bokri ingkha Peter pharangai ramani amorok jotto ni kok bokri rok no Peter pharangna rangkha subrai Jisu Kristo ni logio tongai phaimani bagai boni thani sarangmani bagai bo ahai no nangya sokya arom naisa tei anglia tabukhebo khoroksa elambak ni kokno pharangai mannai borok ngai thangkha khanai tongjanai khapangni kising nang bo haino lekha rangya korui basa sia nogya angai mano Peter hai ahaino haba hogba basaginai tangai ti janai borok phanongai mano hai phano muitonardi nang tomungno Peter haikhe subrai Jisu Kristo ni thani sarangkhe nang bahaino angai manai nang bahaino
फोरोंनाय ओङै मानो बहायनो बरक फान गोनां ओङै मानो खानाय दंजानाय खाफांनाय खिसिं सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो सोरोंदि सुब्राय रिङै दङ ताबु फानो बसाव पजातयै लेङै दंजाग्रक नरक आनि थानि फायदि आं नरकनो लेंलारनाय आनि थानि फाय सोरों फायदि आं खेकयने नरक थांनानै लांमा गोथां दंफ्लायनानै बागै गोबांमा कक गोथार रगनो सोरोङै मानोना पितरनि लांमाओ बसोक सालायजाक मुं कतर ओङै थांखा आबो अकक्तुन बिजाब रगनो जों थं खुक तांखे साइमानो बो बखा बारा सा बरक दंमानि बरक बखा बारा सेबो ताबोखे बेलाय खा कलक ओङै थांखा सुब्राय जिसु बाय मामलाय सेकां मालाय प्रो बो थामसे कुतुंमा बरक दाङै मा दंमानि सुब्राय बनो साखा नों ताबुक बेलाय बरक केबेलखो हिमबा आं ननो बरक हलं ख्लायनाय पेट्रस नामनाय पेट्रस एबा पिटर हमानि खेनो हलं हमानि आं ननो हलं ख्लायनाय पिटर स्राय स्राय खेनो साखा सुब्राय जिसु ओंखा हलं अ हलंगो से मथा तांजागो हनै पयतनि हलं कबुइनि हलं लांमानि हलं हलं रागमासक सुब्राय ने कबुइ असगनक कराक बंखा पहर पितर अबनो साक बैथां नखा सिखा बनो सिनि सखा अबनि बागैनो बो सुब्रायनो साइमानो बसे हलं हनै अ हलंगो से मथा तांजागो हनै बसाओ सुब्राय बनो हलं हनै मुं फारमानि आबो बसाओ पयत ख्लायनाय रक जत्तसे हलं थाइस्ते स्तेमां हनै बसाओ नरक बो हलं थाइ गथां रक हाइके फलानि नक तांजाग रक हनै हलं थाइ गथां रक पयत ख्लायनाय रक नबो हाइ हनै हनो फलानि नक तांजाग रक हनै पयत हलं रागमासक राग तै ख्रिस्टनि थानि बायथांनो याफारमुं हलं रागमासक राग हनै साओ पितरनि कक्तुन बिजाबनि कांसानि बेरेम गायनायनि तांबाओ बो कग्रनो साओ तै कक्थाइ साबाय साना थांखे पितर साओ पयत ख्लायनाय रक जत्तसे हलं मां बो साइसुंया पितर बायथां न कतर हनै फुनुया वाइस्या फानया बनि कक्तुन बिजाब रगो जों आबनो नुगानो कक्तुन बिजाब जों खेनो बो बायथां न चंहर हनै साग्राखा चंहर रकनि बिसिंगो बबो खरक सतंगो चंहर रकनि बदलो बनि मुं सकां तंफानो सुब्राय बनि पेन्टिकस सालो कथमा काहाम पितर न पेरो फानो बो बायथां न बनि पाल रगनि स्लाय कतर को हनै खाका जाया सालमारि बफ्रो सैजाखा आबनो खानाग्रारे सैजाक माने सालमारि पितर बनि कक्तुन बिजाब रगनो पौल बनि कक्तुन बिजाब रगनो सै पाइमायागुलो सैख्या ख्रिस्ट बिसि डक्सिब्रै बाय डक्सिस्निनि बिसिङो बो आबनो सैयो नेरु रोमनि हा बुबाग्रा कतर जाय सातकना जेंगै तंफ्रो पितर बो हायनो तानथारै पाइजाखा बोबाय सैमानि थाय बरतंगै बो सै बनि अकक्तुन बिजाब रगनो फायदि
abono khanalayan. Peter sao berem kaibani tangchi thamo bo sao Babylon ni motha Norok bai pal chongjagrok khapang rohoro ang sajla Marcus bo haino rohoro baksa sao bo rum nono Babylon hanai siyo nei bo abotui sinai borok ya kok rekerok bo sei trengya rum no Babylon hanai sinya loy boni krui eba Babylon no Rome eba Jerusalem hanai sinyani amti loy kri bongkha borok kosong srai kok no sanai borok bo waisepano rumo se thangyakho angkhakao bo Paul ni yagulo Asia Minor le thangkhana asuk baraya Peter Rome ni yai Babylon ni se okoktun bijabrono suihoro omonokhe chang hafarni bumung rokbaino saimano bosaka Pontus Galatia Cappadocia Asia Minor tei Bithynia rogo tongbai janai rok hanai sao Peter ni koktun bijabni kangsani berem kaisani tangsao okokno bo seigrao hake o bumung rok khe salkabai ni simi salthangbai jorani kamyung rok marei khojak nainei khe Peter o koktun bijab rokno seipru bo Babylon no tongmani ingkhana Babylon khai tongjak mani yagulo sobui tongjak mani yagulo asuk bangthaiyarok judairok borokni hawa kifilei mansiu bang sokhangkhe sai dokchi sungana Babylon Afrufano Judai colony rok kotor tongrokho Rumo Claudius ha bubagra kotor safro bo Semitic eba Judai songno belaikhana satokha afro baksa oroi poroi kharmang Babylon bo kharei sogilaikha जों aboni disha kaisa saimano Priscilla bai Aquila songni kok tumano borok Romni rakhlai rohorjagai khari Corinth kamiyongo masogikha arno Paul bai malayo baksakhe kabangmano lai thangai Babylon jora sogui baikha apro Christoni borok bai borok yabai Judai khese satok jagbai mane जों saimano Peterni samungkhe Judai rokni bising gosimino hanai bo Asia Minor ni Judai colony rogo Babylon ni Judai colony rogo kothoma kaham birkha Babylon Afrufano Euphrates tima burkungo kamyung kotorma angai tongkho chabui tongjakmani paibo aboni yagulobo Judai rok kabang mano aro tongruk baikho Afrufano angkhako Paul salthang bukhago thangai tongpro Peter salka bukhago Judai rok pering poroi angjak oroi poroi khe tongnai rokni thani bo kothoma kaham pirikha जों kok bathama ni kok khanalainai boni koktun bijab ni kok bathama Peter ni koktun bijab rokni kok bathama angkha belai kotor kok bathama kotor kuk angkha tek toni jorao Kristoni bororokni khatongmung tek toni jorao Kristoni bororok ni khatongmung Peter kok bokri kotor rok no tuyei
kok hilik rok no tuyei sai tongphano bo kok kasang khlai siya Peter khe khatung mungni chonghor hanjago Paul kheba poitoni chonghor hanjago tei John kheba hamjak mungni chonghor hanjago o koktun bijab khe belai kheno khatung mungo phan rajak himba ang khakao o koktun bijabni kok bathama angkha tek to se hanai tek to Peter kaitorni kharyok mung nobo phan roi sikha himba tek to kok thai bai abono kosol rok wai chidok o koktun bijabo nukjakha khanai tongjanai khapani kiching khatung mungkhe jefrufano tek to bai karanglajak abo baino ang khakao tek to ni jorao Kristoni bororokni khatung mung hanai sakhe teibo chakugo hanai Kristo tek to manmano tuyei Peter kabang ma sajaknai tongo chini thani Kristoni tek to ni kokno Hebrew koktun bijab sinai bai James songbo belai kaham ke sei kalangkha himba Peter khe teigi sajuda ke sikya Peter khe baithang manjagei nogui simano belai kheno kotor khisao abo baino bo seifro tek to bai tongthok mungno kotor khe siyo Kristoni bagai tek to manjak manosebo tongthok jago Peter haino tek to ni kokno khukthung sai tongya baithang manjak manosebo sao nono bahaino kaitor omahai kheno hamare rananayo Kristoni hamjak mungno yasakdi boni bagai tek to no soidi kaitor nono sobathang
Kapani kicing belai ke hambai o pandano nai tamani bagi pandani pai thago sung sok phai laikha kaitani kok thai kaham sung tini bakhna ragi mandak laikha sung khna laikha pitor Israel sa poitok khlainai rokno sama haino jungno bo kaitani kok thai tini sawi tongo poitokra khe basai tonglai di Jisuo simission rokni khatung mung Jisuo krak khe basai tonglai di hnai jungno bo tini elembak sawi tongo au jung Jisuo krak khe basai tonglai bana kicing jung poitok krak khe basai tonglai bana hake bo jefro boni kathar bosarono thomphainai afro jung joto bini loge thangai mannai phade ok kok thani bagi jung kaitona hambai rolainai tei suribui pandano mathak laisiona surinai jokhani afa kaitor nana belai ke hambai nang jungbai tomani bagi nini kok thai romani bagi nana belai ke hambai kaitor tini je khnamani nini kok thai rokno bekhao chuina rok manani chubadi te nang satui nang phrungtui tongmanani chubadi pandanai tonai jotoni bosarokno hamari bai khobui tongdi podre pod jungjal birmanni phiogui tongdi borokni samung hamungo hamari rodi borokni bosarokni srengmungo chubadi surima jisuni mangbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitamani bagai jeng panda pairalaisnai haifana ang kobok narugnani musungo buskani panda malai laiphinai jeng kaitor nono nini nogo jottono tinini bagai hamari bai khobui tonangsithung hambai Hadi thangnai panda Joel bisapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung ongkha bi joak nungna bagai khapangni kiching phadi tinini sungmari wa hablewano tinini sungmari khe Peter bini puilani koktun bijabo saborokni bagai sui a bobagrarokni bagai b poito khlayarokni bagai c poito khlainai rokni bagai d borok khaimyarokni bagai khapangni kiching o sungmarni saklaimung khana phungni damsini bisingono chungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi sini numbero WhatsApp eba SMS khlaiye 8414859961 sahar furo norokni mung tai ni gumabo sirohorke belaino hamnai nung o pandano chaja khna hanai kha khlaio sungno miss call khlaidi hake nung bo koplai engai manwano